Anong orange? Orange or green? Better po na isa, girl, oh. Kanina na. Kana na lang, girl. Now, waiting for two. Two more. Yay! So Waiting for two more. excited! My God, careful ko di ka balo mag-drive. Ikaw, girl, what can you say? Kahit una ko. Dito sa ano, oh, dagat. Asan ang isa? Iuli na, day. Kaya kami na puwad. Waiting for 10 minutes. Napadyoy kuan, oh, kana napadyoy na gitara o nagkuan. Serenade. Serenade, makarana ko na siya sa amo, ah. Ikaw, girl, sa man yung maingon, girl? Lagulat naman ta sa duha para kay tuluman ta kabuo. Silihok pa di mong lawas, girl! This one, ano ba? I will bring this to narcotic.